Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Un mainta bendishoná pa bo. Ami ta Nairalyn Felicia i awe mi te un bia mas pa kompartí ku bo e palabra di Dios. E título di nos deboshon pa awe ta, Dios Su Bunitesa. I e palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Promé Pedro kapítulo 3 versíkulo 3. I no laga boso dòrnamentu ta di pafó so. Den e mundu di awe, tur hende ta focus riba bunitesa i ta trata na lusi mas yòn. Un kantidat di sèn ta wòrdu gastá na make-up, produktonan di kabei, paña i hopi mas. No tin nada malu pa lusi bunita, mi tambe ta gusta. Pero ora ku e bira bo prioridat di mas haltu i ora ku tur atenshon ta riba bo mes, e ora ei el a bira un problema. Bo prioridatnan ta for di balansa e ora ei. Bunitesa berdadero ta bini di paden. No tin nada mas bunita ku e lus di Hesus ku ta bria riba kara di un kristian. E bunitesa di Dios ta bria asta dor di e aparensia eksterno di mas simpel. Palabra di Dios a bisa nos awe pa no laga nos dòrnamentu ta di pafó so. Bo sa, tardi òf trempan, asta e reina di mas bunita lo por pèrdè su beyesa. Su kueru perfekto lo haña ploi i bira bieu. Ta pa e motibu ei nos mester preokupá ku nos beyesa interior dor di krese mas serka di Hesus kada dia, pasobra e bunitesa di Dios ta dura pa eternidat. Laga nos resa. Señor Dios Todopoderoso, danki pa e bunitesa di ta un yu di Dios, di ta un kristian. No ta importá e rasa, koló, kabei, òf si ta mucha nos ta òf si ta hende grandi. Señor, nos a komprondé ku nos tur ta bunita ora ku nos tin e bunitesa di Dios den nos kurason. Señor, permití awe ku nos por paga atenshon na e bunitesa di paden. Laga bo beyesa dòrna nos awe, Señor, tantu paden komo pafó, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.